l'allée des peupliers. C'était l'heure du rêve et de l'effacement. Tout, dans la nuit, allait se perdre et se dissoudre. Et, d'écho en écho, les rumeurs de la foudre traînaient dans l'air livide un sourd prolongement. Pendu au bord des cieux pleins d'ombre et d'alarmes, et si bas qu'un coteau semblait les effleurer, la pluie, ainsi qu'un œil qui ne peut pas pleurer, amassait lentement la source de ses larmes. Et, comme un souffle errant de brasier refroidi, dans le Val qui prenait une étrange figure, un vent tiède, muet et de mauvais augure, bouffait sur l'herbe morte et le buisson roidi. Ce fut donc par un soir lourd et sans lune bleue, qu'au milieu des éclairs brefs et multipliés, je m'avançai tout seul entre ces peupliers, qui bordaient mon chemin pendant près d'une lieue. Alors, les vieux trembleurs, si droits et si touffus, à travers les brouillards que l'obscurité file, bruissaient doucement et vibraient à la file, tandis qu'au loin passaient des grondements confus. Mais l'orage éclata, l'Odon la chassait horde, et les arbres bientôt devinrent sous leurs doigts des harpes de géants, qui tout à la fois résonnèrent avec des millions de cordes. Comme un frisson humain dans les vrais désespoirs, irrésistiblement court des pieds à la tête, et si, de bas en haut, le vent de la tempête sillonna brusquement les grands peupliers noirs. Maintenant le tonnerre ébranlait la vallée, la plaine et l'horizon tournoyaient, et dardant, avec plus de fureur un zigzag plus ardent, l'éclair, d'un bout à l'autre, illuminait l'allée. Sur des fonds sulfureux teintés de vert de gris, les peupliers traçaient d'horribles arabesques. La foudre accompagnait leurs plaintes gigantesques, et l'aquilon poussait d'épouvantables cris. C'était un bruit houleux, galopant, élastique, l'infini dans le râle et dans le rire amer. On entendait rouler l'avalanche et la mer dans ce clapotement sauvage et fantastique. Un vol prodigieux d'aigles s'estropiait, fouettant des maelstroms de leurs ailes boiteuses, des montagnes de voix claires et chuchoteuses, des torrents de drapeaux, de flammes et de papier. Un vaste éboulement de sable et de rocailles, dégringolant à pic au fond d'immenses trous, des tas enchevêtrés de serpents courroux, sifflant à pleine gueule et claquant des écailles, des fous et des blessés agonisant la nuit, au fond d'un grand bicêtre ou d'un affreux hospice, deux trains se rencontrant au bord d'un précipice. Tout cela bigarrait ce formidable bruit. Mais, degré par degré, l'orage eut moins de force, et cessa. Le chaos disparut du vallon. Un déluge rapide abattit l'aquilon, et la foudre s'enfuit avec sa lueur torse. Et toujours, entre tous mes soirs inoubliés, cette sinistre nuit me poursuit et me hante. Cette nuit d'ouragan, rauque et tourbillonnante, où j'ai mis en cœur 2000 peupliers.